Himansu Sharma Assam ang kangalong aning hanga link ke claim aning hanga link ke ning je pen rada phan ka chene ka che hulu ke rada tum aning ing samune la pe da ga samalong ke lang inu chief minister aja kong long long mat alang aning ke hanga link ke claim ta chokpo buke rada tum je donun thek thik la hanu ni tu be PSLC pen ke pudun je bangke fokso long ni tum thang against claim dunde la ba mission no ni tum welcome lo la bangke ni tum ta cerap tunji sitame no nason ke claim awareness of pin rada phan pachini ne pin kang kenep kang nang tablet ke rada phan se atu kang ho la pen bang api piso so me chen de da phi chukrem chodam mesen along la ke aja kong pa bobdu la pen kopine hiru ke pura son oka atum le kichi kang lang cho son se la ke rada phan atu kang ho Nasi prabjin pen la soa ron bang ke ington nangji la pen pini la soa ron pen ington nangji pupe stame la soa sai bang ington si la soa ron ateng pen non awareness pisi an si la soa ateng nasi action nangji la halo ni tu men ke ni dum lanja lo pato hi sialam pi bukang tu bang ke jong si kadu we phan non ne blab lo klotang te ake hai prime minister of India Narendra Modi ake hai phandan ne tang pu Ati alang li tame arta ke kom se Google salom ke theklong ate protang te alang li amahang ke theke 1952 alang li piso ke en ke 1968 protang te alang li ta 18 years playing play se piso sume ke no la se hala Narendra Modi tame jel che thap nang pu anu protang te ni tu PSLC tum da welcome lo la solo wali ni tum tame arong tu se ke la record ka biana tum hon tame ni tum amena list na pidon pun ne blamang pu Tami aprangsi jongsi pachini ne pin men awareness deng de pin men rada phan pachini ne pin ben jongsi kinep kang nang ington te polo tangte Narendra Modi phantan nep nang po aprangsi prime minister phanta lahan lo kasi patumi head jong mate non ke pho la so family tum non kisung abang ke li tum munit pena ka pot li tum chingjin so ni ati non kumane tum ke cheklo joni jon thom suka chopat he tum da do non aping na phan jel thapi thadlo komani tum asumar bahini ba thom dalo school che toibo matum tadolo la sona tum phanda non thapi thadlo tante pini alang le tum bang government tum pulo lagai ka che thap an ahemasor tum hanke urunadoi paisa pharuk rihini la pen sanga ke joy pipon poku la se hala aping nam che thap thot pena phike urunadoi paisa pharuk rihini sang lin phokep kali la ke sile pi pusitame ba suri alak le pi pusitame bang tame aping na pocket adung che do dunong le ke aning samun elu de aben lasi nili tumi pudung dia bang ke dam tang jitu kachen do tang atum phan ke pa jok si pini pen la 2023 mate non pen abang se alang le tum awareness do se la so pen si alang le tum claim nang jia bolu non abang ke rongarat phan pachini ne pin pen kopi pitong la pokso lo nga ek do ma kopi ko so ma pura phan pachini ne pin pen non tong sokot ke ne pang nang re ke ra tum mang so ek pokso ek dak parjab lo pen ke pining 2022 non 2023 lo di non 2023 ana bangke thang awareness pipe pin thang kopine awareness pipe pin ban sinono bangke muni don panne habar lahelo de tum ki pudunia bangke lasi laswa prang jong si isi awareness ason padopon posonte muni de tum chini mucho ji polo la pen ke 2012 pen non 2023 kala garjiting pigalam lo mati akaprega state ala manini pudam de hala ke chini runde sida asam along ke labang so child abuse aputha labang so pokso ek aputha labang so child marriage aputha sexual harassment aputha pornography aputha di lahaya bangke awareness program bongke theglong le Karbing autonomous council benta labang so awareness program bongke theglong le ha gopine CM interaction program bu pen hala APHL sin ka sorsa to ha ka do go lahaya program bongke theglong bo seta men non bangke hang awareness pipin pen hang pachini ne pin ben sinono bangke kene thap kene proof lasi isialam langdam lo polo tangte kuison arjunan kok kono bangke di la non pulis atum kinne para kapanne para arta ke kompen kacian kacedo pa men pen kinne para tum aphan non apenan tum han bange jel pin sumar han jel bengalu anta ar sumar tum asumar ke tutang tum maja jhat tum non so chupathi do dok tum na do pregnant do ba jaga ke asumar tum schoolun bom tum do la tum aphan ko mat sinon ke lang ponte karjulong ge has sangta ronji to ha pine aruna doi tiji puni lage dorde lamet kinke government atum han
aki thiga we pin ban si non bang ke panepla ahema tum han ente non hala heo somar han malo ke lang pokente apia tum han malo ke lang pokente non hala su chu pathi do pregnant do non la tum phan ko malo ne ke lang pokente hospital malo ke poni ga tum han malo tum han expensive big in hospital long la si la hai a ek pena job isi pena bangke ini tum government tum ke teng manga kimilo setan non nang ke claim tu bangke parlin phak non bang non bangke financial pache kaki phan si kam claim pwa nang nak non bangke ni pia government ngi non bang hemsi pache bongi phan hemsi pache kaki phan hemsi pache langsala chi phan si non bangke kam claim wrong non bangke athe awareness abi pin ban si men pan develop lokente la hai tum phanon jail ke bang man ke la tum ke amor jat amasula tum ke abelo non bangke mesen sen pina tum han ka ning poi la ka son non bangke la tum ke society long pulon te che paklang hai pokan de tum han la se government atum jada sai le sengi claimi bustame especially Assam government Assam state Assam government atum jada claimi bustame first and foremost ke atum awareness program bang deng baprang nai non bang awareness program ka ve porchin non bang hai ke ne phak ke ne approve mate Article 15.3 Indian Constitution Article 15.3 long ta talk do hala da nothing in this article shall prevent the state from making any special provision for children and women what talk do Article 15.3 ateng pachi kup sila pokso ek ke salam lo hala da Article 15.3 ateng bulutang dhala ke ardo somar tom phan osomar tom phan di la harassment abusement sexual abusement pornography ben kapi jogi fansi la so aron selamun puse hala da ke kitok hala da ke Article 15.3 long mangke la so aron ka salam una long state government tu makam mangela lo awareness program bang pipa minanji non bang awareness program pipe pin pensi hala pokso ek la so aron pen atum ke claim bang no nang pardin thak lo la si la so putha ka bang ke ni tum APHLC pen bang ke la bang ke ning sam dun de la pen ke non la jail ke jang tum phan pen cheng lok non la hema sor tum osomar tum phan la pen ke hala non osu chupathi dok tum phan hala kisung ti tum phan kisung krong tum phan non ko mat se gerapo la sarkar tum la bang ke adai chen paminai la ke la pen ke hini alam bang ke la hello isila pamu pokso ek bang lo hini alam bang ke la hello hini alam bang ke 29 January ni la CM interaction program po constituency tin ke damalong MLA bidasing leng so cheng constituency rong korolong kaning je di la so pokso ek pen pache kingdom si kaning je lo bon sedak pokso ek alam harak niyam de ama hadak kaning dam bang ke nim su ka chobdo malam si tha di nim su ka chobdo bulotang de lagi akhir sar tum chini lo gente hai risumar korjang aning chedok po oi lahai ki ju rap lahai posi nim su ka chobdo bu mati ante I nu da MLA bulotang de lahai ke hala CM interaction program long ke la ke alang kan paminai hada ke development alam si alang tungge ke pon mati te development alam bulotang te to la so development alam da pokso e karona teng pe di punishment amukha la pen ka e ka mukha lahai long le thanon non bang ke hala da rong arak penceng lo di rong asar thi penceng lo habe pin por tum hanan da hada ke kapin rem si gani kapin rem thu ada bang ke rong korolong mage je non komane anim supi ma komane risumar jong si lam to kolok boten nang tum habe pin por tum rong asar tungge nang tungke hang dak lemu nulu nang nang tum power alu pusada kan ye kente MLA bida sing Long Luka Pen Long Kiram Terong News Fast Karbiang